Salom, man banta kerina. Sekali nari, Scientists made multiple vaccines in less than a year. But a handful of countries grabbed virtually all the supply. Companies have not shared their recipes and technology. And while a small number of companies have made billions, there's not enough supply to go around. Every day, 10,000 people are dying. Fast-moving variants threaten to undermine progress. It's bad for health, it's bad for business. We can end this pandemic. There is hope. Some countries have started sharing doses. New manufacturing hubs are being built. Sharing of know-how and technology is beginning. And the majority of the world now backs a temporary waiver of intellectual property to help boost vaccine production. We are in a race against time to beat the virus, and we must all do more, faster. We can produce and deliver doses to vaccinate 70% of every country by the middle of 2022, including those in the hardest to reach places. No one is safe until we're all safe. It always seems impossible until it's done. Shalom. Kurang semangat. Shalom. Shalom juga untuk jemaat Cengkareng yang di rumah. Shalom ras mejuah-juah man banta kita kerina. Puji dan syukur kita panjatkan pada hari ini, pada pagi hari ini, karena pada pagi hari ini kita akan memberikan persembahan kita yang terbaik untuk Tuhan. Tapi sebelum kita memberikan persembahan terbaik kita untuk Tuhan, mari kita persembahkan hati kita untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan dengan mengangkat pujian kita, Sungai Sukacitaku, dengan rasa sukacita. Jemaat diminta untuk bangkit berdiri sambil bertepuk tangan. Mari kita katakan, "Sungai sukacitaku. Sungai sukacitaku mengalir dalamku." Oh, yes. Yes, yes, yes. Anggur sukacitamu melimpah dalamku. Ku menari dan bersuka, pujimu di setiap waktu, sebab sungai sukacitamu ada dalam. Kita nyanyikan. Kita angkat ini sekali lagi dengan penuh sukacita. Sungai sukacita-Mu mengalir dalamku. Oh, yes. Yes, yes, yes. Anggur sukacita-Mu melimpah dalamku. Ku menari dan bersuka, puji-Mu di setiap waktu, sebab sungai sukacita-Mu ada dalamku. Mengalir bersama-Mu, bersuka di dalam-Mu, mengikuti-Mu, Tuhan, dalam kegerakan-Mu. Melayani-Mu, Tuhan, di dalam sukacita-Mu. Sebab hanya Tuhan yang, kita katakan, sebab hanya Tuhan. Sebab hanya Tuhan yang membuat sukacitaku penuh. Beri kemuliaan untuk Tuhan kita. Jemaat bisa dimohon untuk duduk. Perpulungen si ikelengi Tuhan, megati tersungkun-sungkun i bas ukurta, kai nge ndia si daram-darami i bas doni enda? Maun-maun lit kebiaren, maun-maun lit kekuatiren, si erbahanca pusuhta la dame. Tapi kalak si tek nandangi Dibata, lanai lit kebiaren, lanai lit kearun ate, lanai lit kekuatiren, sebab tek kita, lit Dibata si masu-masu kita i bas kegeluhenta. Maka, mari siangkat sada pujin, darami lebe kinirajanNa. Megati nungkun i bas ukurku, kai nge ndia si kudarami? La lit si tetap bas doni enda, banci mereken dame pusuhta. Ula kam mbiar, nina Tuhanta. Surga ras doni Ia metesa. Tahanlah tetap seh rasa lalap, maka ibereNa pasu-pasu e maka ula. E maka ula aru ateta, darami lebe kinirajanNa, janah dalanken si ngena ateNa. Icukupina si perlu man banta. Nehenlah perik si kabang-kabang, si labo merdang bage pe rani, ras bunga ncole turah imbalmbal. Uga makana aru ateta. Biarkan musik mengalir. Megati nungkun i bas ukurku. Kai nge ndia si kudarami? La lit si tetap bas doni enda. Banci mereken dame pusuhta. Ula kam mbiar nina Tuhanta. Surga ras doni ia metesa. Tahanlah tetap serasa lalap, maka iberena pasu-pasuna. E maka ula aru ateta, ndarami lebe kinirajanNa, janah dalanken si ngena ateNa, icukupina si perlu man banta. E maka ula aru ateta, ndarami lebe kinirajanNa, janah dalanken si ngena ateNa, icukupina si perlu man banta. Icukupina si perlu man banta. Kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat datang man banta kerina i bas kebaktian Minggu GBKP Runggun Cengkareng secara onsite bage pe live streaming. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i GBKP Runggun Cengkareng, ikataken kami mejuah-juah keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Ope sibenaken kebaktinta, mari dage sidenggehken piga-piga penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Warta Jemaat, Runggun Gereja enggo ngaloken persembahen persepuluhen, persembahen ucapan syukur, ras janji iman arah senina ras turangta, si gelarna enggo isuratken i bas warta jemaatta. E maka Runggun Gereja mindo gelah ikoreksindu adi lit kesalahen penulisen gelar, bage pe nominal persembahenta segera ilaporkenndu gelah segera ikoreksi runggun. Berita Koinonia, jadwal perpulungen jabu-jabu. PA Mamre, PA Moria, enda enggo itulisken i bas warta jemaatta, baik jamna, tuan rumah ras pembimbingna. E maka iajuk kami kita kerina, gelah ikut kerina kita i bas setiap kebaktin enda. PA Saitun ilakoken i bas wari si sendah, kari jam 7 berngi, secara virtual Zoom, ras pembimbingna, emkap Pendeta Asnila Beru Tarigan. Berita PWG kerna belajar katekisasi, enda enggo lit i bas warta jemaatta, man anak-anak kami si sanga erlajar, enda kari ibahan i bas wari Senin tanggal 4 Juli, Selasa 5 Juli, Sabtu 9 Juli ras Minggu 10 Juli. Materina enggo lit i bas warta jemaatta, pengajarna pe enggo lit i bas warta jemaatta. Diakoni, berita sakit, kekelengenta Pertua Amirta Sembiring, gundari irawat i Rumah Sakit EMC Tangerang. Ertoto kita gelah kekelengenta enda pedas sehat kembali. Tetap sibaba i bas pertoton. Kekelengenta Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, ras naras Bapa Ripel Ginting, si gundari dalam pemulihan kesehatan. Sekretariat, perjumpan BPMR ras pengurus PJJ enam sektor, pengurus kategorial Mamre, Moria, Permata, Saitun ras KKR. Enda ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 9 Juli, jam 3 karaben ntah pe jam 15. Secara tatap muka inganta pulung i gereja enda. E maka Sabtu si reh kita la lit GR. Ulangi kami, perjumpan BPM ras pengurus PJJ enam sektor, pengurus kategorial Mamre, Moria, Permata, Saitun, KKR, ilakoken i bas wari Sabtu 9 Juli 2022, jam 15 WIB i gereja enda. Runggun gereja enggo ngaloken surat pindah arah kekelengenta John Hortama Karo-Karo, bage pe Fredika Yanti Beru Ginting arah GBKP Runggun Paribun nari Klasis Kabanjahe Tiga Panah ku Runggun GBKP Cengkareng, ras kekelengenta enda kari ipetandaken i bas kebaktin Minggu tanggal 10 Juli 2022. Senina turangta Nande Kristina Ginting, Ari Surya Ginting, Niko Nathanael Ginting, terhitung sejak tanggal 26 Juni 2022 enggo pindah keanggotanna ku GBKP Runggun Cingkes, Klasis Binjai Langkat. Senina turangta Roni Pramandala Sibero, bage pe Perdamaian Beru Sianipar, terhitung sejak tanggal 26 Juni 2022 enggo pindah keanggotanna ku GBKP Runggun Harapan Indah, Klasis Bekasi, Denpasar. Runggun gereja mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran ras ulang tahun perjabun man bandu senina turang kami si merayakenca i bas paksa enda. Tuhan Yesus si masu-masu. Gundari bengket kita ku bas tari pengalo-ngalo. kata penaruh ku bas kebaktinta. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Simpar tuhu pemere Dibata man banta, geluhta, pendahinta ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si dahiken kita, maka seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada sinasa si lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta si erbanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e, patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktin enda si pehaga Tuhan, si endesken dirinta jadi persembahen si nggeluh. Alu mehamat perpulungen Idilo Tedis, mari rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 278, si endeken bait 1, 2 ras 4. Rumah persembahan, segera aku jumpa Tuhan, bas Ia sumur keriahen, enggo berena bangku kesangapen. Ersada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap pagu. Bage mbiar anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Ia adep-adepen Dibata, si apukenlah kerina dosa. Jeroba kita dingen jera, si gejap me pengalemina. Ersada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap pagu. Bage mbiar anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Mehuli me akap Dibata, si mesikel pulung i jenda. Tetap me tedehlah ateta, pulung meriah bas rumahna. Ersada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap pagu. Bage mbiar anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Kebaktin Minggu Kerja Rani enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man banta reh i bas Dibata si erkuasa mereken ulih pendahinta, i bas Yesus Kristus si pengasup kita mpersembahken kegeluhenta, ras i bas Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. Invocatio ibuat i bas 3 Johanes 1 ayat 11. Teman si kukelengi, ola usih kai si jahat, tapi usihlah kai si mehuli. Ise erbahan si mehuli asalna i bas Dibata nari, ise si erbahan jahat la enggo idahna Dibata. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 316, siendeken bait 1, 2, ras 3. Perpulungen banci kam kundul. Pedah Dibata kerna persembahen kerja rani. Beligai pitu minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai. Dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua ngkibul roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep ngkibul roti tepungna 2 kilo, tama ragina jenari itasakken, janah persembahen man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai kerina anak kuta arus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e ipersembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading. Imamat 23 ayat 15 seh 21. Mari dage sipuji Tuhan, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 291, siendeken bait 2 ras 3. pengakun kerna la ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina erdadanken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Paksa teneng sibenaken. Siakuken kelepakenta alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 362, siendeken bait 1, enda siendeken dua kali. Asa bancina perpulungen tedis kam kerina. Pergegeh guna ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta bagi si tersurat i bas Matius 6 ayat 25, "Perbahan si e, ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas geluhndu, ntah kerna uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Sikataken bujur man Dibata alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 184, siendeken bait 1 ras 3. Tuhanku Yesus. Kam kundul. Sope lenga siogeken Kata Dibata bagin si pemena, mari sidengkehken pujian arah sektor Roma nari. Puji Tuhan arah pujin si enggo ipesehndu bas wari enda. Gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat arah Titus 3 ayat 12 seh 14. Bagenda Kata Dibata. Perkara-perkara si deban. Kenca kusuruh Artemas ntah Tikikus ndahi kam, usahakenndu kal ndahi aku ku Nikopolis, sabap enggo kutetapken ringan i jah asum musim bergeh. Usahakenndulah nampati Senas si meteh undang-undang, ras Apolos i bas ia menaken perdalanenna, janah usahaken maka kerina keperlunna icukupi. Teman-temanta arus erlajar make kesempaten si lit guna ndahiken dahin si mehuli, gelah icukupina kai si perluna kal, ula min ia sia-sia nggeluh. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu Jahwe, Dibata kami. Igejap kami kal uga belinna keleng ateNdu, pengarak-ngarakNdu, pengkawalindu. Sepaksa enda tetap lit kami bas mejuah-juah, Tuhan, sehat-sehat. Janah genduari ate kami ngaloken kataNdu. Gelah reh tangkasna man kami, uga harusna kami ermeriah ukur i bas kerina dampar geluh kami. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu, Tuhan. I bas keterbatasenna alu kuasa Kesah Si Badia, tersehi kataNdu. Pasu-pasu kami kerina si ndengkehkenca subuk i gereja enda, bage pe anak-anakNdu si erkebaktin i rumah nari. Bujur Tuhan, enda kami ras pertoton kami. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Ras aloken kami kataNdu. Amin. Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan. Bage pe man kam perpulungen Tuhan si i rumah, ikataken kami mejuah-juah. Kata Dibata si aloken kita i bas kita ngelakoken kebaktin wari enda, janah wari enda kita ngelakoken kebaktin kerja rani. Kata Dibata ibuat i bas Habakuk 3 ayat 17 seh 19. Habakuk 3 ayat 17 seh 19, siogeken secara antiponal. Ayat 17 kari kita si diberu ngogesa. Ayat 18 kam kari si dilaki ngogekenca. Ayat 19 ras-ras kita ngogekenca. Mari sibenaken kita lebe si diberu. Aminna pe batang ara la erbunga, batang anggur la lit buahna. Aminna pe batang saitun la lit asilna, perjuma la rulih gia. Aminna pe biri-biri mate kerina, dingen enggo keri lembu i bas karangna. Ermeriah ukur i bas Tuhan, erkiteken Dibata kap si ngkelini aku. Tuhan kap si mereken gegeh man bangku, desken nahe belkih paguh ibahanNa perdalanku. E maka la celus nahengku, aminna erdalan pe aku i deleng-deleng si meganjang. Enda me kata Dibata si aloken kita perpulungen si nikelengi Tuhan. Mungkin kita enggo pernah megi kerna Helen Keller. Helen Keller enda ia buta, tuli, dan biasanya kalau tuli berarti tidak bisa berkata-kata, bisu. Tapi ada kata-katanya mengatakan begini, "Tuhan boleh ambil mataku, Tuhan boleh ambil telingaku, Tuhan boleh ambil pendengaranku, tapi Tuhan tidak pernah ambil hatiku." E maka nina, empat hal yang perlu dipelajari dalam hidup: berpikir tenang, mencintai dengan tulus, melakukan setiap perbuatan dengan niat mulia, dan mempercayai Tuhan tanpa keraguan. Dia berkata alu kondisi ia pentang, la erpemegi, la beluh, la banci ngerana. Ia katakan empat hal yang perlu dipelajari dalam hidup. Berpikir tenang, mencintai dengan tulus, melakukan setiap perbuatan dengan niat mulia, mempercayai Tuhan tanpa keraguan. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Helen Keller bisa sampai di titik itu, berkata begitu, e labo serta-merta. Umur 19 bulan dia terkena penyakit yang membuatnya menjadi buta dan tuli. Sejak itu ia jadi anak yang liar, jadi anak yang keras kepala, jadi cenderung merusak. Kita mungkin pernah lihat, adi lit orang dari kecil dia tidak bisa mendengar, dia tidak bisa melihat, maka ada kecenderungan dia menjadi anarkis, menjadi keras. Dan itu yang terjadi pada Helen Keller. Tapi akhirnya di umur 7 tahun, 19 bulan itu sekitar 1 tahun 7 bulan, dia menjadi anak yang sangat kasar, agresif, reaktif. Tapi di umur usia 7 tahun dia bertemu guru yang sabar. Guru itu adalah Anna Sullivan, sehingga membabai Anna Keller bisa mengerti artinya cinta. Karena dia akhirnya mengerti membaca itu dengan sentuhan di tangan. Jadi kalau ditulis bapa gitu ya, oleh gurunya itu dituliskan begini, lalu dia katakan ba gitu. Dia merasakan itu, dia tidak bisa dengar, dia tidak bisa lihat, tapi ternyata dia bisa rasakan itu. Makanya akhirnya dia menjadi orang yang bisa menjadi berkat, mendirikan American Foundation for the Blind. Tuhan boleh ambil mataku, Tuhan boleh ambil telingaku, Tuhan boleh ambil mulutku atau kata-kataku, tapi tidak hatiku. Itu makanya dia mari mencintai dengan tulus. Pergumulan dan si ia hadapi Nabi Habakuk. Adi kitab Nabi Habakuk, oke, kita itu kitab yang bertanya-tanya pada Tuhan. Nabi Habakuk mengadu kepada Tuhan tentang kekerasan, ketidakadilan, kezoliman yang terjadi di bangsa Yehuda, bangsa pilihan Tuhan. Bisa kita lihat itu di Habakuk 1, di Habakuk 1 ayat 2. Enggo ndekah aku erlebuh mindo penampat man bandu, Tuhan, tapi uga maka lalap la ibegikenndu. Nderkuh aku man bandu, tapi uga maka la ipulahindu kami bas kejahatan kalak e nari. Asa kai kin ndekahna aku arus erlebuh man bandu? Engkai maka ipediatndu kuidah kejahaten, uga maka ngasup kam natap-natap kelepaken si bage kelengna? Encedai, si gegeh-gegeh kerina i sekelewetku. Kenapa Tuhan berikan di umat pilihan Tuhan terjadi ketidakadilan? Pemimpin semena-mena terhadap rakyatnya, imam-imam ate-atena erbahan aturen-aturen persembahan. Kenapa Tuhan kok diam saja? Itu yang dikatakan Habakuk. Dan yang membuat Habakuk kaget adalah ikatakan Tuhan, "Kupengadi nge kinilaulin i tanah Jehuda. Kupengadi e alu nuruh bangsa Babel. Gelah itaban bangsa Jehuda e ku Babel." Kaget Habakuk, "Tuhan, kalau dipikir-pikir dosanya orang Yehuda dengan dosa bangsa Babel e la seimbang, dauh belinen dosa kalak Babel. Engkai maka kalak si erdosa pediatndu guna naban bangsandu?" Tapi akhirnya di Habakuk 2, di Habakuk 2 ayat 4, kalau dalam bahasa Indonesia itu Habakuk 2 itu diberi judul "Orang yang benar akan hidup oleh karena percayanya." Lalu di Habakuk 2 ayat 4, "Kalak jahat labo pulah, tapi kalak bujur la banci la nggeluh erkiteken tetap ia ernalem man Dibata. Sesungguhnya orang yang membusungkan dada tidak lurus hatinya, tapi orang yang benar itu akan hidup oleh percayanya." Dan itulah pasal 3 bahan khotbah kita. Akhirnya Habakuk berdoa pada Tuhan. Awalnya dia bertanya. Mungkin dalam hidup kita, perjalanan hidup kita, banyak kita bertanya, "Sampai kapan, Tuhan? Mengapa begini? Engkai la ngadi-ngadi, Tuhan? Lenga dung sada reh ka berikutna. La kal aku ngasap, Tuhan." Dalam pergumulan itu, Tuhan tidak tinggalkan kita. Tuhan menguatkan. Habakuk bergumul. "Keleng atendu bangsandu, pediatndu kinilaulin." Yang dilakukan Tuhan, dibuang bangsanya. Habakuk kaget. Tapi itulah rencana Tuhan, rancangan Tuhan. Sehingga Habakuk kataken, Orang hidup itu hanya oleh karena percayanya. Di pasal 2 ayat 4, kalak jahat labo pulah. Cuman kapan, kan gitu ya. Kalau orang berlaku tidak jujur langsung mate, mungkin sikap. Meriah ukurta. Orang yang korupsi langsung pentang, kuakap meriah ukurta. Enda lang. Enggo ia ngelakoken la mehuli, juah-juah ia, simpar pasu-pasuna, gitu ya. Kita enggo jujur kita, bujur kita, lalap siakap mesera. Tapi kalak jahat labo pulah. Kai suanndu e iperanindu. Itu makanya butuh kesabaran. Tapi kalak bujur la banci la nggeluh erkiteken tetap ia ernalem man Dibata. Apakah kita mampu begitu perpulungen? Mampu. Adi kai? Adi invokasionta, ula usih kalak jahat. Kan gitu invokasio kan? Teman si kukelengi, ola usih kai si jahat, tapi usihlah kai si mehuli. Tetap nare ku Dibata, uga carana bagi ogenta. Mari pergunakan kesempatan e alu mehuli. Ada waktu, jangan pikirkan ketidakbaiken, lakoken dahin si mehuli. Gelah icukupina kai si perluna kal, ula min ia sia-sia nggeluh. Itu makanya kalau dalam bacaan khotbah kita hari ini serasa, kok bisa ya gitu. Habakuk ngatakenca bas bahan khotbahta, aminna pe batang ara la erbunga, batang anggur la lit buahna. Aminna pe batang saitun la lit asilna, perjuma la rulih gia. Aminna pe biri-biri mate kerina dingen enggo keri lembu i bas karangna. Tapi kai nina Habakuk perpulungen? Tetap nge aku ermeriah ukur i bas Tuhan, erkiteken Dibata kap si ngkelini aku. E palasta ndalani geluh enda, ula bene keriahen ukur e, amin pe lit perbeben e, karena kita percaya dalam iman kita, orang yang jujur, kalak si bujur, kalak si mehuli, pasu-pasu Tuhan. Cara Tuhan berbeda. E maka perlu kita saling menguatkan, perlu kita saling mengingatkan. Perpulungen kekelengen Tuhan, lit dua kisah nyata, izinken kami nurikenca. Si pertama, i bas sada daerah, ada sebuah bangunan gereja yang sedang direnovasi. Jadi bangunan lama sudah agak tua dan tidak cukup lagi menampung pengunjung kebaktian yang terus bertambah, lalu diputuskan renovasi gereja. Enggo 2 tahun proses renovasi e, la dung-dung. Persoalannya apa? Dana, biasalah ya. Anggaran yang ada tidak mencukupi, sumbangan yang terkumpul tidak seberapa pula. Tiba-tiba lit kerusuhan. Kerusuhan terjadi, sekelompok orang dengan beringas menghancurkan bangunan gereja itu. Majelis dan seluruh jemaat cuma bisa menangis. Lang pe enggo erpala-pala mbangun gereja e, lit ka si nutungsa me enggo sontar. Tapi yang menarik, mereka menangis dan berdoa. Doanya begini, "Kiranya Tuhan mengampuni para pelaku." Bisa nggak kita jemaat Cengkareng seperti itu? Kiranya Tuhan mengampuni para pelaku. Pasti ceda ate. Hari Minggu mereka tetap ibadah meski di bawah tenda darurat. Nah, kejadian itu diberitakan di media massa, diviralkan. Jadi topik diskusi yang hangat, tidak dinyana sumbangan datang mengalir dari mana-mana. Dalam beberapa bulan saja dana yang terkumpul sudah melampaui budget. Sekarang bangunan gereja itu sudah direnovasi. Lebih baik dari yang direncanakan. Tapi ula ka bage, adi bage, oh, ta si tutung gerejanta, gelah viralken, gelah banci bangun si mbaru, ula ka bage. Enda enggo mejile inganta tading uga kita mencoba untuk lebih baik lagi. Tapi enda ngatakenca bahwa cara Tuhan itu terkadang nggak bisa cara logika. Sada nari kisah nyata, seorang pria usia hampir 44 tahun, berada di puncak karir top manager di salah satu perusahaan besar, keluarganya harmonis, istrinya buka toko kue, dan cukup berhasil pula karena secara online juga dia buka. Kedua anaknya sudah remaja, Mereka sehat, berperilaku baik, dan aktif di gereja. Pokoknya pendek kata, keluarga ini keluarga yang setia pada Tuhan. Keluarga yang beriman. Hingga suatu kali musibah terjadi. Sang pria mengalami kecelakaan di jalan tol. Mobil yang dikendarainya bertabrakan dengan truk. Tulang lehernya patah. Nyawanya memang tertolong, tapi tubuhnya dari leher sampai ke kaki lumpuh total. Jadi yang cuma bisa bergerak ini kepalanya. Di awal-awal kejadian itu dia stres berat. Pertanyaannya hampir sama dengan Habakuk. Kenapa, Tuhan? Kai si kurang i bas kami? Kami kalak tutus, aktif bas pelayanan, anak kami pe tutus. Kenapa, Tuhan? Itu pertanyaan. Pertanyaan yang terkadang tidak ada jawabannya. Tetapi lama-lama, nah, ini poinnya. Berkat dukungan keluarga ras teman-teman sada perpulungan, ia bangkit. E kuncina. Berkat dukungan keluarga ras teman-teman, ia mulai menerima kenyataan yang dialaminya. Bagi bahan PA-nta sada ari. Bukan ada uang abang saya, nggak ada uang abangku tenang. Me labo lit je Moria si bage, me labo lit ya. E lanai bo kam terpakai pakto kam ya, enggo bagi sampah kam, enggo bagi batang pisang kam, nggak begitu. Dan akhirnya dia bangkit, dia benar-benar bisa berdamai dengan kelumpuhannya. Sehingga akhirnya dia berkata begini, "Dengan aku begini, aku bisa lebih dekat dengan keluargaku. Dengan aku nggak bisa ke mana-mana, justru aku bisa berbagi kasih kepada orang lain." Enda ngatakenca perpulungan, ndak ada alasan kita berkeluh kesah. Tidak ada alasan kita untuk jungut-jungut. Tetap ermeriah ukur i bas Tuhan, karena kita percaya seperti bapa sayang kepada anaknya, lebihen Bapanta i surga keleng kel atena man banta. Erkiteken apa? Bagi isuratken i bas Roma 8 ayat 28. Bas Roma 8 ayat 28 ikataken, "Sieteh maka i bas kai pe Dibata erdahin guna kinulin man kalak si keleng ate man baNa." Sieteh maka i bas kai pe Dibata erdahin guna kiniulinndu perpulungen. Guna kiniulinndu kam sada jabu bas sektor-sektor Kolose, Tesalonika, Roma si reh paksa enda, bage pe kam kekelengen kami si rumah nari. Dibata ras kita, Dibata la nadingken kita. Sieteh maka i bas kai pe Dibata erdahin guna kiniulin man kalak si erkeleng ate man baNa, e me kalak si enggo ipilih Dibata arah sura-suraNa. Sabap aku enggo tek maka la lit kai pe si ngasup nirangken kita ras keleng ate Kristus. Subuk kematen ntah kegeluhen, subuk malekat-malekat, penguasa-penguasa ras kuasa-kuasa i langit, subuk kai si jadi genduari bage pe kai si jadi pagin, subuk kai pe si babo doni ntah si teruh doni, la lit kai pe bas kerina si enggo ijadiken Dibata, si ngasup nirangken kita ras keleng ate Dibata. E pergegehta, e asamta, dan hari ini dan minggu depan itu kita saksikan. Si endesken pengataken bujurta man Dibata. Sekali enda kam sektor Kolose, sektor Tesalonika, sektor Roma. Minggu si reh sektor Jerusalem, Epesus, Pilipi ras anakta Permata. Kami katakan, kita ini bukan menyumbang Tuhan. I bas kita neken persembahan, kita tidak menyumbang Tuhan. Ise kin kita, maka pang kita ngatakenca maka kita menyumbang Tuhan? Kita nehken persembahan, tandana kehamatenta man Tuhan. Kita nehken persembahan, buah kinitekenta, bahwa amin pe urak penghasilen kami, banci denga sada ari tengah jabu, Tuhan. Amin pe lit perbeben tengah jabu kami, tapi banci terselesaiken, Tuhan. Amin pe lit sakit pinakit, tapi la bene pengarapen kami, Tuhan. Karena kita mau katakan hari ini dan minggu depan, la lit kai pe, ise pe, kuasa si apai pe, nirangken kita ras Dibata. E maka mari sicidahken e. Sebab Tuhan kap si mada doni ras isina kerina. Tuhan kap si mada pertibi ras si nggeluh i je, termasuk kita. Termasuk duit si lit bas kita. Duit e punana Tuhan, perpulungen. Tapi ijinken Tuhan untuk kita kelola sentudu ras peratenNa. E maka wari enda sicidahken keriahen ukurta, pengataken bujurta, siendesken persembahen kerja raninta, momen kita mengingat payo Tuhan. 1 tahun gejap kami, ibentasi kami, uga pengkawali Tuhan, pengarak-ngarak Tuhan, berjuang kami, bergumul kami. Tapi ngasup denga kami ndalanken kegeluhen enda. E maka ning kami me, alu dem keriahen ukur bereken persembahan kerja rani enda. Me labo lit kam ndai jungut-jungut. Me labo lit kam ndai sanga diakenta pertuanta si ngalo-ngalo enda amplop persembahan kerja raninta, i kai nari nge. Kai nge lalap gereja e, ndurungi lalap gereja e, me labo lit kam bage. Adi lit bage, bertobatlah kita, bagelah. Asa ngasup ras gegehta, arihken i bas jabu, buah kinitekenta, ipersembahken gejap kita, enggo maler pasu-pasu Tuhan man banta. Enda Tuhan, labo situhuna metunggung, adi beligai pasu-pasundu la kap metunggung Tuhan. Tapi asa ngasup ras gegeh kami, enggo iarihken kami, ibereken kami. Erkiteken sabap kerina si nasa lit Dibata njadikenca, janah kerina e lit erdandanken Ia dingen man gunana. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Piga-piga sektor si dahi kami ngataken bagenda. Di gereja kita ada telu iarapken partisipasinta pengataken bujurta man Dibata. Persembahan tep-tep kebaktin. Persembahan tep-tep kebaktin, engkai maka tep-tep kebaktin lit persembahan? Pengataken bujurta man Tuhan, sebab enggo aloken pemere Tuhan arah katana. E maka, kenca ngaloken kata Dibata, sibereken pengataken bujurta. Asa ukur meriah, labo jumlahna. Sipeduaken persembahan persepuluhen. Persembahan persepuluhen e bentuk disiplin rohaninta. Karena kita sebagai manusia sering lupa bahwa si lit bas kita e Dibata si empuna. Siakap enggo kita si empuna, lupa kita. E maka perlu disiplin rohani. E persembahan persepuluhan, labo jumlahna. Tapi ukur meriah, adi 50.000 bandu tiap bulan, piga bungkus rokok kam si ngerokok? Hanya karena kita tidak mau mendisiplinkan diri, e maka kita bene. Kami ngatakenca bas piga-piga sektor, kalau berjalan persembahan persepuluhen bas gerejanta, janji iman lanai jadi pematang. Ras sikataken bujur engkai erkiteken subuk kolekte kebaktin, kolekte persembahan persepuluhen, persembahan kerja rani 40% sibereken ku moderamen arah klasis, gelah terakap akap perpulungenta. I deleng, i teruh deleng Sibaya ah, i Amburidi, i gereja-gereja butuh penampat. Jadi kita nggak egois. Kecenderungan kita kan karena udah janji iman itu 100% sama kita, adi enggo janji iman enggo, perpuluhen lanai. Padahal adi kita disiplin ngelakoken persembahan tiap kebaktin, persembahan persepuluhen ras kerja rani, 40% e sibagiken, sibereken man teman-temanta i belang-belang GBKP. E si mabai kita terus guna nampati, la egois. E maka mari perpulungen kekelengen Tuhan. Sekali enda siendesken me persembahan kerja raninta, kam sektor Kolose, sektor Tesalonika, sektor Roma. Tok kami enggo sikapkenndu, enggo totokenndu, si mehulina bereken man Tuhan. Sebab enggo leben si mehulina sialoken i bas Tuhan nari. Minggu si reh kam sektor Jerusalem, sektor Epesus, sektor Pilipi, ras anak kami Permata. Dengan senang hatilah, jangan jungut-jungut. Karena Tuhan menerima persembahan yang diberikan dengan sukacita. Kita memberi persembahan labo urak bas kita. Terkadang kita berpikir kalau kita memberikan persembahan kurang i bas kita. Enggak. Kita memberi karena kita sudah menerima lebih dahulu. Bagi searchinglah i Google. Oksigenta sajalah gitu ya. Sada wari e kita butuh 550 liter oksigen. Adi 1 liter saja erga oksigen 25.000, sekai enggo harus penggalarenta. Sada wari 13 juta, gratis. Kesehatenta, genduari sangana kami agak radang, latih kal ngerana bagela. Tuhan enggo bereken kesangapen, kesehatan, e maka mari perpulungen. Kerja rani enda tanda keriahen ukurta, tanda pengataken bujurta man Tuhan. Tanda kita muat bagin menopang pelayanan i tengah gereja Tuhan. Sebab kerja rani enda guna ncidahken kehamatenta man Tuhan. Mehamatlah man Tuhan, alu mpersembahken ulih jumandu si mehulina kal man baNa. Lakoken alu dem keriahen ukur. Tuhan melihat hati yang memberi dengan tulus, labo dengan jungut-jungut. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, perdalanen geluh kami erbage-bage kap. Megati pe kami bagi Nabi Habakuk, nungkun ja kin Kam Tuhan, maka bagenda beratna baban geluh kami. Tapi bas proses e tetap kawali kami, Tuhan, gelah ula bene kiniteken kami. Semaka kami banci bagi Helen Keller, yang akhirnya bisa lihat dalam keterbatasannya, dia bisa kenal Tuhan yang begitu mencintainya. Bage pe Habakuk, sampai akhirnya dia menyatakan, walaupun si lit bas ia e bene, la mabai kiniulin. Amin pe batang ara la erbunga, batang anggur la lit buahna, amin pe batang saitun la lit asilna, perjuma la rulih gia. Aminna pe biri-biri mate kerina dingen enggo keri lembu i bas karangna. Tapi tetap nge aku ermeriah ukur i bas Tuhan, erkiteken Kam Dibata si ngkelingi kami. Berikan kami hati iman seperti itu, Tuhan. Karena kami percaya Tuhan akan menguatkan kami, Tuhan akan menuntun kami, Tuhan akan membimbing kami. Bujur Bapa si ni Surga, Kam Dibata kami, Dibata Immanuel, Dibata si ngkawali, Dibata si ngarak-ngarak, Dibata si nemani rasa lalap seh rasa lalap. Enda pertoton kami, Tuhan, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis. Enggo sialoken kata Dibata. Genduari mari sirespon kata Dibata e, alu radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas nehken persembahen, ibuat i bas Ulangen 16 ayat 16b seh 17. Sekalak-kalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Tupung siendesken persembahenta, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 305, bait si pemena, Si Mpar Tuhu Pemerendu. Mari perpulungen sipebula ukurta, sipenangki pertoton persembahen ras syafaat ras kita ertoto. Kataken kami bujur Tuhan, si mpar tuhu pasu-pasuNdu bas geluh kami. Labo terjeng materi, tapi gegeh, kesehaten, kesah, Kam si empuna. Enda persembahen si enggo pepulung kami, alokenndu Tuhan, bagi bau si merim si ngena ateNdu. Ajari gerejaNdu makekenca gelah ertangkasna kuasa keleng ateNdu. Janah pengasup kami terus Tuhan, gejapken pasu-pasu Tuhan. Semaka ngasupna kami ngataken bujur i bas kerina dampar geluh kami, susah senang, sehat sakit, suka duka. Bujur Tuhan, aloken persembahan kami enda Bapa. Ertoto kami kena kebaktin anak-anak kami subuk si tatap muka i gereja enda bage pe secara Zoom, Tuhan si masu-masu. Erdalan alu mehuli, anak-anak kami tetap semangat. Tetap gejap kena kuasa keleng ate Tuhan. Pasu-pasu pelayan-pelayan KKR si ngelai Tuhan. Bage pe perdalanen PJJ, PA-PA kategorial, Tuhan si masu-masu, erdalan kerina alu mehuli. Tuhan, pasu-pasu perpulungenndu si nehken persembahan persepuluhen, pengataken bujur janji iman. Malem atena, aloken Dibata persembahenna, mejuah-juah sehat-sehat ia simpar pasu-pasu Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna turang senina kami bas pemulihen kesehatenna. Pertua kami, Bapa Peco Sembiring, bage pe pertua emeritus kami, Bapa Gita Sebayang, si enggo ngaloken tindaken medis, tek kami. Bas kuasa Tuhan, lampas malem kekelengen kami enda. Bage pe ertoto kami kerna pertua emeritus kami, Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti ras naras Bapa Rivel Ginting. I bas kuasa keleng ate Tuhan, tetap semangat kekelengen kami, tetap nare ia ku Tuhan, gejapkenna pengkawali Tuhan, malem atena. Bapa, ertoto kami nandangi turang senina kami si berulang tahun ketubuhen bage pe perjabun. Momen ulang tahun enda, momen ia nggejapken Dibata tetap ras ia, si mbabai tetap ukurna ndalani wari-wari ku lebe enda, janah iberekenna dirina jadi pancur keleng ate Tuhan. Bage pe rencana perjumpan BPMR, ras pengurus PJJ bage pe pengurus kategorial, Tuhan si masu-masu, si rencanaken wari Sabtu tanggal 9 Juni, 9 Juli, semaka enda kesempaten kami ercakap-cakap kerna pelayanan i tengah gereja Tuhan. Pasu-pasu anak-anak kami si ngikuti katekisasi reguler, Tuhan, semangat ia, janah datkenna kemalemen ate, tandaina Kam Dibata si erkeleng ate man bana. Si mabai anak-anak kami enda erpaguhna kinitekenna. Pasu-pasu tim pengajar, meriah malem akap kami ngelai Tuhan arah katekisasi enda. Tuhan, pasu-pasu kerina ngawan ni perpulungenndu, subuk si ngikuti kebaktin arah gereja enda, bage pe rumah masing-masing. Kami percaya, tidak ada yang bisa memisahkan kami dengan cinta Tuhan, apapun itu. E mabai reh tetapna ukur kami, e mabai reh ngasupna kami ndalani geluh enda. Sanga lit kejadin la bagi ukur, kami la pernah nadingken Tuhan. Sanga kami ndatken pasu-pasu, kami tetap ermeriah ukur man Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, bereken Kesah Kinisadan ku jabu-jabu anak-anakndu, Tuhan. Semaka sada ari sada ukur i tengah jabu, siangkan. Adi siangkan uga pe perbeben si reh, ngasup ngalakenca. Sebab i je tangkas teridah kuasa Dibata. Pasu-pasu usaha ras pendahin, pasu-pasu kegeluhen, Tuhan. Pasu-pasu anak-anak subuk si kitik denga bage pe si enggo mbelin, subuk si langa sekolah bage pe si enggo erdahin. Ajari kami orang tua jadi usihen, semaka anak kami pe igejapkenna kuasa keleng ate Tuhan. Jagaina dirina, tutus ia bas sekolahna, bas pendahinna, bas pertumbuhan anak kami si kitik denga pe mehuli bas kuasa Tuhan. Semaka anak kami lakokenna si ngena ate Tuhan. Anak kami jadi rudang-rudang si merim i tengah jabu, i tengah gereja, i tengah masyarakat. Bujur Tuhan, pasu-pasu kerina kemahenndu serayan Tuhan, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KKR, tim multimedia, organis, song leader, tim inventaris, tim verifikasi, Tuhan si masu-masu. Dalanken kami tugas tanggung jawab si enggo ipercayakenndu. Bere Kesah Kinirsadan sepengodak sepengole, si ajar-ajaren kami kerina e guna kemulian Tuhan. Pasu-pasu bangsa ras negara kami, Tuhan. Bas kuasa Tuhan tetap mejuah-juah, tetap lit dame i tengah bangsa kami, tetap terjaga stabilan sosial, politik, ekonomi, bage pe budaya. Pedauh ukur kalak si atena ngerontangi bangsa kami. Dame Tuhan ringan bas bangsa kami. Kami pe selaku anakndu banci jadi pancur keleng atendu tengah-tengah bangsa kami Indonesia enda. Pasu-pasu kami kerina si ngelai bas kebaktin minggu wari enda, Tuhan. Aloken pelayanen kami enda ras pengasup kami terus ngelai bagi si ngena ate Tuhan. Berikan kami hati seorang hamba yang dengan rendah hati melayani Tuhan, karena semua yang kami lakukan semata-mata hanya untuk hormat dan kemuliaan Tuhan. Bapa si ni Surga, bengket me kami ngendesken persembahan kerja rani kami. Enggo sikapken kami, enggo ariken kami tengah jabu, enggo totoken kami. Aloken persembahan kerja rani kami. I bas minggu enda, persembahan kerja rani arah sektor Kolose, Roma, Tesalonika. Tuhan si masu-masu. Maler pasu-pasu Tuhan, mejuah-juah, sehat-sehat kami kerina. Bage pe anak-anakndu sektor Jerusalem, Epesus, Pilipi ras anak kami Permata. Minggu si reh tanggal 10 Juli, endeskenna persembahan kerja ranina. Enda momen kami ngatakenca, Allah itu baik. Allah sungguh baik. dan berkat Tuhan tetap nyata bagi kami. Aloken persembahen kerja rani kami, Tuhan. Reh kami ku Kam, enda me pertoton persembahen ras syafaat kami, Tuhan. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen, bengket me kita ngendesken persembahen kerja raninta, perlebe kari serayan, maka iumputi sektor Kolose, sektor Tesalonika, sektor Roma. Tep-tep kali baginndu kam si kam si datas ku teruh kam ya. Sebab arah lorong kari kam ku lebe. Jadi tep-tep kari lit panitia ngaturkenca, kita ngendeskenca ku lebe. Man bandu turang senina kami si langa nuratken beligan jumlah persembahen kerja ranindu si bas amplop. Genduari nge waktuna. Tulisken ras suratken. Bereken si mehulina alu dem keriahen ukur, Dibata si masu-masu, ertambah-tambah rejekinta, ertambah-tambah kemalemen atenta. Malem kal ateta, sigejapken kal pengkawali ras pemasu-masun Dibata arah kegeluhenta, bage pe arah pendahin ras pencarinta. Mejuah-juah kita sehat-sehat, sangap i bas pendahin ras simpar pasu-pasu Dibata. Mari sikapken dirinta, siendesken persembahen kerja raninta, rende kita. I bas Kitab Ende-endenta nomor 316 bait peduaken, siendeken dua kali, enggo kap mbuah bage page si nisuar. Malem kal ateta sigejapken pengkawali ras pasu-pasu Tuhan, simpar pasu-pasu Tuhan, mejuah-juah, sehat-sehat kita. Mari kam serayan Tuhan, sektor Kolose, sektor Tesalonika, sektor Roma, rikut ras pertua diaken emeritus ras anak-anak, adi lit kin anakta ateta nehken persembahenta. Mari sicidahken kehamatenta man Tuhan. Mari siendesken persembahen kerja raninta. Sendah kerja rani, meriah ukurta. Ia, serayan enggo neken persembahen kerja ranina genduari mari si sinehen. Ulih kerja rani sektor Kolose. Mari man bandu ngawan ni perpulungen Tuhan, sicidahken uga simpar pasu-pasu Tuhan bas kegeluhenta. Man bandu sektor Kolose, ersikap kam, cidahken kehamatenndu man Tuhan, si enggo masu-masu kegeluhenndu, si mbabai kemalemen ate ras simpar pasu-pasu Tuhan man bandu. Endeskenlah persembahen kerja ranindu, tanda kehamatenndu man Dibata. Sendah kerja rani meriah ukurta, ulih pendahinta sehken man bana, mbue nari kutken pasu-pasuna, si enggo iberekenNa ku bas geluhta. Mari sektor Kolose, taruhkenlah ulih peranindu. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Mari sektor Kolose, taruhkenlah ulih peranindu. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Mari sektor Kolose, taruhkenlah ulih peranindu. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Mari sektor Kolose, taruhkenlah ulih peranindu. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Mari sektor Kolose, taruhkenlah ulih peranindu. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Mari sektor Kolose, taruhkenlah ulih peranindu. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Ia, sepaksana kekelengenta turang sinanta bas sektor Tesalonika, sorry. Sigejapken pasu-pasu Tuhan, maler tuhu tengah-tengah perpulungen sektor Tesalonika. Mari perpulungen sektor Tesalonika, cidahken uga malerna pasu-pasu Tuhan, simparna keleng ate Tuhan, mejuah-juah, sehat-sehat bas keluarga, bage pe bas persadan tengah sektorta. Endeskenlah persembahen kerja ranindu, tanda kehamatenndu man Dibata. Sendah kerja rani meriah ukurta, kerina turang sinanta sektor Roma. Encidahken uga riahna ukur erkiteken ikecapkenna pasu-pasu Tuhan. Mejuah-juah, sehat-sehat simpar pasu-pasu Tuhan. Mari sektor Roma. Cidahken kehamatenndu man Tuhan, endesken persembahen kerja ranindu si mehulina man Tuhan. Meriah ukurta, uli pendahinta, sehken man baNa, buena rikutken pasu-pasuNa, si enggo iberekenNa ku bas geluhta. Marilah sektor Roma, taruhkenlah uli peranindu. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Marilah sektor Roma, taruhkenlah uli peranindu. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Marilah sektor Roma, taruhkenlah uli peranindu. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Marilah sektor Roma, taruhkenlah uli peranindu. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Alu mehamat perpulungen i Dilo Tedis subuk i balkon ras i teruh enda. Mari siendesken persembahen kerja raninta man Dibata. Tulisenna ku belakang. Tulisenna ku jumana. Ya. Ya. Geser kurang sana. Tulisannya Nora, tulisannya Nora. Mari perpulungen kekelengen Tuhan, tedis kita siendesken persembahen kerja raninta, alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta bagin 291, Ulih Peranin Kami. Mari ras kita ertoto aloken ulih peranin kami, Tuhan. Sehat-sehat, mejuah-juah kami, simpar pasu-pasu Tuhan. Sada ari sada ukur kami tengah jabu, pengasup kami jadi pancur keleng atendu. Terpuji, termulia gelarndu, arah persembahen kerja rani enda, reh ulihna pelayanen i tengah gerejandu. Subuk i tengah-tengah runggun kami, runggun Cengkareng, bage pe secara moderamen. Sebab 40% arah persembahan kerja rani kami enda endesken kami guna menopang pelayanen belang-belang GBKP. Bujur Tuhan, meriah malem ukur kami, enda ulih peranin kami. Endesken kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari rende kita lagu mejuah-juah. Perpulungen tetap tedis, siujungi kebaktinta. Ya. Mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta, kai nge si jadi tekadta? Erpadan aku, Tuhan, ngikutken pedahNdu alu ngendesken diringku ras mpersembahken ulih peraninku si mehulina man baNdu. Nina Dibata, "Ola aru atendu, kerna wari si pepagi." Kai nge si jadi tekadta? Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam nge si njamini geluhku ras isi jabuku. Bagi Dibata pekena-kena bangsana, kai ndia tanggung jabapta nandangi sesamanta? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemereNdu jadi pasu-pasu man gereja ras teman manusia. Sipegegehi perpadanenta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 368, bait 2 ras 3, sipuji Tuhan Dibatanta. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, persembahkenlah geluhndu, pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam jadi pasu-pasu man gereja ras man temanndu manusia, janah jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu Dibata kam janah ibere Dibata kam ringan i sekelewet delengNa si badia. I je ipasu-pasuNa kam alu udan katawari kam perlu. Batang kayu erbuah janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. Undang kami kam ku depan, pertua diaken si erpakaian adat. Senina ras turang, bujur ninta man Dibata, kebaktin kerja ranita enggo dung alu mehuli. Bujur ban Pendeta Asnila si enggo menabur firman. Bujur ban pertua diaken si enggo melayani kerja rani. Bujur ban kerina pengurus PJJ, bage pe ban kerina jemaat si enggo nehken persembahan kerja ranita. E maka, jumpa ka kita i bas kebaktin Minggu tanggal 10. Kebaktinta ibenaken jam 8 erpagi-pagi. Si hadir pagi i jenda i gereja, emkap PJJ Sektor Jerusalem, PJJ Sektor Epesus, PJJ Sektor Pilipi, ras kerina Permata. E maka ulangi kami sekali nari, lanai kita lit GR, kita langsung pagi ku kebaktin i bas tanggal 10. Bujur pe man bandu organis, song leader ras tim multimedia, kenca dung kari itutup kami, hanya pertua diaken si ngaloken keranjang persembahan kerja rani kari ku ruang percakapen, guna merekap data enda, kita kerina tetap denga i bas ruangan enda. Jadi, bagem akap kami kebaktinta i bas wari enda, terpuji Tuhan, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina, ras Salom! Kepada jemaat kami yang hadir hari ini, yang bukan jemaat GBKP Cengkareng, yang mau memberikan persembahan kerja rani, silakan antarkan ke depan. Ini apa? Emi. Iya, terus, palu gendangna. Landek kita kerina. Nggo nde si endesken kerna kerja raninta, si mehuli man kekelengen Dibata. Jadi gundari meriah-riah kita kerina. Ya, odaken. Mejuah-juah kita kerina. Ku depan kerina. Nande Bapa mulia, rikutken tuah sangap kerina, nantang si ngala-ngalana. Rikutken tuah sangap kerina, nantang si ngala-ngalana. Ya, ku lebe kita kerina. I bas kita pulung, pulung metunggung, arihta pe ola rayung. Si nguda denga ras si metua, nantang kerina si rogana. Si nguda-nguda ras anak perana, tetap nembah man Dibata. Nampe rejeki bage, kini malem ate, nese mesui ate, ras nipi gulut bage, e maka ngayun tendinta, jujuri Dibata, kena sangap man banta. E maka ngayun tendinta, jujuri Dibata, kena sangap man banta. Mejuah-juah kita kerina, nande Bapa mulia. Rikutken tuah sangap kerina, nantang si ngala-ngalana. Rikutken tuah sangap kerina, nantang si ngala-ngalana. I bas kita pulung, pulung metunggung, arihta pe ola rayung. Si nguda denga ras si metua, nantang kerina si rogana. Si nguda-nguda ras anak perana, tetap nembah man Dibata. Nampe rejeki bage. Ya, kerina kita bas. Ula si ndarat-ndarat. Lit kari perlandep per sektor. Ya. Man Mamre kami, ula si ndarat-ndarat, ya. E maka ngayun tendinta, jujuri Dibata, kena sangap man banta. E maka ngayun tendinta, jujuri Dibata, kena sangap man banta. Iya, man.